Wel, am 10 gram hynod o anhylaw i roi mewn cwestiwn. Um, Dyna ni, mae'r alhorwn yma ar dan tydi. Isio'ch drysych chi gymaint yma'n gallu. Right? Dyna ni. Da ni'n mynd i lwyddo beth bynnag. Felly, un hafaled ydy hwn. Dylech chi gael hon. Right? Cerrynt ydy pŵer rhannu fo foltedd. A da ni'n dewis y gwerthoedd cywir. Mae'n dewis ar gyfer pob un lamp. Right? Felly, be di pŵer pob un lamp? Wel, mae pob un lamp yn 40 watts. Adnabod ein edrych. Nice, mae'n 40. A da ni'n gwybod, reit, ar ddisgleirio normal, reit, hynny yw, diolch wedi defnyddio'r switch pulley, na be mae'n golygu, ond di hynna ddim yn amlwg, reit, eto. Mae'n golygu bod nhw'n gweithredu ar 230 volts. Na reit? Maen nhw gyd mewn parallel, felly maen nhw gyd yn... Mae'r un gwahanol potential ar draws pob un bwlb. Nawn ni roed yr unedau i fewn, yn fod yn gyflawn. A chi'n o hwnna'n eich cyfrifiannell heb ffwdan a da chi'n cael ateb o 1.17 am. Dau ffigur ystylon yn hen digon i hwnna. Okay? A dyna diwedd 5A.